Si Akashvani Itanagar e silo jingmur polo lok loying kolang longa 2 tarik 9 dikonge. Tanna kídíngem aserupe kumrik sidol siyum ke ngoluk Adi lutadem taba lendung lubina si balom muang. Prime Minister Narendra Modi bí Vivekananda me odi longa dek National Youth Day me lodum bomnam pebolo asenganam agome me lukan bomdol ludone. Swami Vivekananda bí bík yetonam lo Indian soloke culture delokke Indian solok kennam panamem tani gídange kenge kangge dek tatge sidope ageranamem gerge bola yetuai. Hiloke bím odi longa em National Youth Day e lubomla lodum bomnam solo idan bomla bík kennam panam, bík ageranam gerbonam kídíngem country solok sisang gísana mimum yameng kídínge kom kangge kenge sibompe aidomla lukan botung. Polo solok apena 31 tarik lokke iro bomngunla kombo polo e loge 9 tarik lope Parliament budget session em ibomye. Finance Minister Nirmala Sitharaman bí kombo polo lok longa 3 tarik lo interim budget eme lukan pokan boyemla lukan agomem bikantung. Swachh Survekshan result lo Arunachal Pradesh state solokke Changlang district lok Joyrampur town e lang West Siang district lok Aalo town e pege tekte iyana town pe ikai. Town annyi sim Swachh Survekshan 2023 award amanem New Delhi loke Bharat Mandapam lo melo bibomto. Chief Minister Pema Khandu kom tweet silo atkandola Joyrampur town e lang Aalo town e Swachh Survekshan Award 2023 aman pabonamem asenganam runam agom kope idomla koit bomtungku. Lower Siang district Likabali lok Malini Mela em konnoke ute diko delokke iro bomngunla longa angoko ibomdola dem apena 14 tarik bombo diko longalo in bomdope ibomye. Lower Siang district lok DC Rajum Rakshap bí Malinitan Mela lok inauguration em igok bodol ami kídíngem lukan bodola ludone. Malinitan Mela si Likabali dek degong kor state kídí solok pehi kore legape airuna mela kope idung. Dekke Arunachal state solokke doying kanayang mibo bíro kídínge kaman ko amope kom idung. Likabali lok ami kídínge holo agíke indigenous culture, agíke tradition dek agí agomeme nyongmomape lubom ibom share bomlang kamla lukan botung. 67 irom napena National Schools Game eme Punjab Ludhiana loke ibom namlo Arunachal e judo loke medal annyi ko patung. Kipa Singpi bí 45 kg category lo silver medal em pato dekke Taba Titung bí 66 kg category lo bronze medal em pato. Tanna kídínge siyum ke ngoluk Adi lutad sim Akashvani Itanagar lok tatpadung. West Siang District Child Protection Unit, Women and Child Development Department, Juvenile Justice Board dekke Child Welfare Committee idum sidola Aalo town lo child protection legape training pebo komelo ibomto. Protection officer Dige Kamki bí training pebo delo child rights dekke child protection lok legi lega takamem lukan pokan bointo. Akashvani Itanagar Regional News Unit e lukan nampe Anjaw, Changlang, Dibang Valley, East Kameng, Kamle, Kra Daadi, Kurung Kumey, Leparada, Lohit, Longding, Lower Dibang Valley, Lower Siang, Lower Subansiri, Namsai, Pakke Kessang, Papum Pare, Shi Yomi, Siang, Upper Siang, West Siang, Tawang, Tirap, West Kameng dek Capital Complex District kídí solo part time correspondent aterahak elagidung. Imin gelana candidates kídínge polo solok apena 26 tarik lope form fill up min gelai delokke soloke lagangem kenyin pe mina kídínge www.newsonair.gov.in website lo gídola details em kala emla lukan bitung. Siyum ke ngoluk Adi lutad agomem sol luin bidung, tanna kídínge aipe.